Sinta den bo warehouse 5 pa 6 luna. Dor ku nan ta wòrdu traha ku materialnan ku ta bin di materialnan bibo, materialnan komposishon di materialnan. Un bes ku e lunanan ei a pasa, e taira ta bai gasta menos lihé ku un taira nobo nobo ku e rubber ta fresku. Awe nos a organisá un Women's Car Care Workshop, spesialmente pasobra nos ta den luna ku nos ta selebrá tur muhé importante di historia. E un luna ku nos ta dediká mas na hende muhé, dus p'esei nos a organisá e workshop aki. E motibu pa ku nos ta hasi e workshop aki ta eigenlijk pa empoderá hende muhé ku konosementu básiko di nan outo, kosnan ku nan mes por sa. Tin vários kos ku e líkido di outo, e taira, e bateria, kosnan ku bo por hasi pa mantené tur esakinan mihó, den mihó kondishon i ku no mester rely tur ora di un pareha pa take care di esakinan. No, nos ke siña hende muhé ku nan mes por hasi esaki i ta p'esei nos a organisá e workshop aki tambe pa nan. Dus, den e workshop aki nos a cover mantenshon básiko di outo, dus ku bo ta siña lokalisá unda e líkidonan ta den e motor, ki ora bo por top it up, kon pa bo haña sa si nan ta abou òf di mas. Tambe nos a cover bateria, kon pa bo kiko ta e kosnan ku bo por hasi pa bo bateria dura bo mas, kiko ta e kosnan ku bo mester sa ora di bai kumpra un bateria nobo. Tambe nos a cover wipers, kon bo mes por midi ki size di wipers bo ta usa, tires nos a cover tambe, kon pa bo sa ki size bo outo ta usa, kiko ta e preshon adekuá pa kada tire tin, kiko ta e kosnan ku bo por wak ku, hey, ya e tire aki no ta bon mas, tin biaha bo ta wak e tire ta mustra bon diki ainda, pero por ta e no ta bon, ya el a kuminsá seka i krak, ya ta ora pa kambia. Dus tipo di kosnan asina ku tambe nos ta cover, pa importansia di tire rotation, importansia di wheel alignment i tambe nos ta hands-on bezig pafó tambe, no solamente paden, pero nos ta hands-on pafó ku hende muhé por actually wak bou di motor, tur unda tur e kosnan ta, kon pa nan por kambia un tire, nos sa ku awendia seguro mes ta cover, pero ta pasa momentonan ku bo mes tin ku yuda bo mes i nos ta bai siña tambe hende muhé kon pa kambia un tire. E si bo yega riba e max. Yes. E ta hasi algu? Si bo pasa max, E max tin por algu, no? Mi tin un momento designá durante e presentashon pa pregunta, pero gewoon nos ta tussendoor i preguntanan bon. Preguntanan ku mi mes a pausa un ratu, pero danki na nos eksperto ku tin kasi 30 aña trahando ku nos, ku sa hopi, nos a fill in i nos por kontestá e preguntanan tambe. Mi ta hopi kontentu ku tur e sign up nan ku nos a haña. Esaki ta di dos biaha ku nos ta hasié. Hende muhé tin hopi smak, dus nan ta hasta pidi nos ta bai tin mas. Dus yeah, just keda pending, mi lo bisa di nos social media pages, nos ta na Instagram, nos ta na Facebook, nos ta na TikTok. Si keda pending, pasobra mi ta kere mas sigur nos ta bai organisá mas di workshopnan aki, pasobra nos ta tin echt un bon akohida, hopi smak di nos hende muhé pa atendé esaki.